A mí me gustaría ser bueno alabando como el pastor. 자, 이번 시간에 6강과 7강을 통해서 왜 예수님이 그리스도인지를 살펴보도록 하겠습니다. Me gustaría que a través de la lección 6 y 7 pudiéramos ver por qué Jesús es el Cristo. Esta es mía, ahorita traigo una. 자, 먼저는 오랜 시간 사람들은 메시아를 기다렸습니다. Primeramente debemos de saber que durante mucho tiempo las personas esperaron al Mesías. 이스라엘의 유일한 희망이기 때문이에요. Esto es porque esta fue la única esperanza para Israel. 중요한 사람들이 등장할 때마다 저분 메시아가 아닐까 라고 하는 생각들을 하게 됐습니다. Por eso siempre que aparecía una persona importante, ellos pensaban, ¿no será este el Mesías? 예를 들어 세례요한이 등장했을 때도 저분 메시아가 아닐까? Por ejemplo, cuando apareció Juan el Bautista, pensaron, ¿no sería este el Mesías? 유다라고 하는 사람이 등장할 때도 저분 메시아가 아닐까? Una persona llamada Teudas, pensaron, ¿no sería este el Mesías? 항상 메시아가 누굴까? 이게 그들의 고민이에요. Siempre su pensamiento era, ¿quién sería el Mesías? 그런 배경 가운데 예수님이 오셨습니다. Y dentro de este trasfondo llegó Jesús. 예수님이 메시아가 되시려고 하면 큰 테두리로 한 두 가지는 분명히 이루어져야 돼요. Y para que Jesús sea el Mesías, en realidad dos cosas deben de ocurrir. 하나는 메시아의 사역을 감당하셔야 돼요. Primero, Él debe de encargarse de la obra del Mesías. 참왕, 참제사장, 참선지자로 우리 인간의 모든 죄와 또 사단의 자녀의 문제와 하나님 떠나 죽어 있는 바로 그것을 해결하셔야 됩니다. Así que Él, como el verdadero rey, sacerdote y profeta, debe de resolver el problema de que estamos presos bajo Satanás en pecado y separados de Dios. 그런데 그것만 한다고 메시아일 수 없습니다. Pero no puede ser el Mesías solo por hacer esto. 메시아는 분명히 구약의 모든 예언대로 그대로 성취하셔야 돼요. Sino que el Mesías claramente debe de cumplir todas las profecías del Antiguo Testamento. 구약의 모든 예언을 성취하시면서 그리스도의 사회를 감당하셨다. 그가 바로 메시아라고 하는 것이죠. Por eso aquel que cumpla todas las profecías del Antiguo Testamento y haga la obra del Cristo, ese es el Mesías. 학자들마다 차이점이 있지만 대부분은 300까지 내지는 350까지의 예언이 있다고 얘기합니다. 메시아에 관해서. Y aunque los teólogos difieren en el número exacto, la mayoría llega a la conclusión de que hay de 300 a 350 profecías en el Antiguo Testamento referentes al Mesías. 그 모든 예언을 정해진 시간에 정확하게 성취한다는 것은 인간이 할 수 없는 일이에요. Y el cumplir todas estas profecías en su tiempo debido es algo que es imposible para el ser humano. 여러분이 잘 알고 있는 예언의 사실적인 성취를 몇 가지 보시도록 하겠습니다. Veamos por favor algunos cumplimientos de las profecías que ustedes bien conocen. 시간을 좀 줄이기 위해서 아시는 내용들은 빨리빨리 좀 넘어가도록 하겠습니다. Y para reducir un poco el uso del tiempo, vamos a ir un poco rápido, porque son cosas que ustedes saben. 아브라함과 다윗의 자손으로 오신다고 하셨습니다. Él fue prometido que él vendría según el linaje de Abraham y de David. 창세기 22장 사무엘 한 7장에 예언되어 있습니다. Eso está prometido en Génesis 22, 17 al 18 y 2 Samuel 7 del 8 al 16. 마태복음 1장 1절에는 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 계보라라고 얘기하면서 정확하게 언급하고 있습니다. Mateo 1:1 dice que esta es la genealogía de Jesús, hijo de Abraham, hijo de David. 그리고 반드시 동정적으로 탄생하셔야 됩니다. Y absolutamente él tendría que nacer de una virgen. 죄인인 이 남녀의 몸에서 나오는 사람들은 이미 원죄를 가지고 태어날 수밖에 없습니다. Las personas que nacen de una unión de varón y mujer nacen con el pecado. 우리 주님이 죄인을 위해서 대신 죽으셔야 되지만 그보다 선행하셔야 될 것은 그가 죄가 없으셔야 돼요. Pero para que nuestro Señor muera por el pecado, algo que tiene que anteceder esto es que Él tiene que ser sin pecado. 그러니까 죄 없는 몸으로 오셔야 되니까 반드시 동정적으로 탄생하셔야 돼요. Así que para morir por el pecador, Él debe nacer de una virgen. 이사야 10장 14절이 그렇게 예언하셨고 마태복음 1장 18절에서 23절을 보면 성취됐음을 보게 됩니다. Y esto está profetizado en Isaías 7:14 y vemos el cumplimiento de ello en Mateo capítulo 1, versículos 18 al 23. 그리고 미가서 5장 2절에는 예수님이 어디에서 탄생하실 것과 그가 누구신지에 대해서 종합적으로 예언하고 있습니다. Miqueas 5:2 profetiza en dónde nacerá el Mesías y también quién es Él. 베들레헴 에브라다야 너는 유다 족속 중에 작을지라도 이스라엘을 다스릴 자가 너에게서 내게로 나올 것이라 그의 근본은 상고의 영혼에 있느니라. Pero tú, Belén Efrata, pequeña para estar entre las familias de Judá, de ti me saldrá el que será Señor de Israel, y sus salidas son desde el principio, desde los días de la eternidad. 베들레헴에서 나실 것이라고 하면서 그의 근본은 상고의 영혼에 있다고 얘기합니다. Dice que él nacerá en Belén, pero dice que sus salidas son desde el principio, desde los días de la eternidad. 단순한 인간이 아니란 얘기예요. Así que no es un hombre común y corriente, 하나님이란 얘기죠. sino que es Dios. 하나님이
육신의 몸을 입고 오실 것이라고 한 부분입니다. Es decir, es una profecía de que Dios mismo se encarnaría. 마태복음 2장 1절에는 베들레헴에서 탄생하셨음을 얘기하고 있습니다. Y nosotros vemos también en Mateo capítulo 2:1, vemos que él nació en Belén. 그리고 굉장히 흥미로운 것이 스가랴입니다. Y algo muy interesante se encuentra en Zacarías. 스가랴 11장 12절부터 13절 보시도록 Si 하겠습니다. vemos por favor Zacarías capítulo 11, del versículo 12 al 13, dice: y les dije, si os parece bien, dadme mi salario, y si no, dejadlo. Y pensaron por mi salario 30 piezas de plata. Y me dijo Jehová: échalo al tesoro, hermoso precio con que me han apreciado. Y tomé las 30 piezas de plata y las eché en la casa de Jehová al tesoro. 제가 알기로 예수님이 이 사건이 벌어지기 전에 한 400년 전에 예언한 것입니다. Que yo sepa, esta es una profecía 400 años antes de que se haya cumplido. 은 30개에 팔릴 거라는 거죠. Él sería vendido por 30 piezas de plata. 은 30개는 그때 당시에 노예 한 사람의 몫이었습니다. 30 piezas de plata era el precio de un esclavo en ese entonces. 그 예수님이 노예 한 명의 값으로 팔린다고 예언을 했고요. Es decir, fue profetizado que Jesús sería vendido al precio de un esclavo. 그리고 나중에 토기장에게 던졌다는 얘기가 나옵니다. Y que también dice aquí que lo echaron al alfarero. 어떻게 놀랍게 이게 성취가 됩니까? Y esto se cumple de una manera muy sorprendente. 다른 유다는 예수님의 몫으로 30을 얻게 됩니다. Judas Iscariote recibe 30 piezas de plata por traicionar a 그리고 Jesús. 나중에 후회하게 되죠. Y luego se arrepiente. 회개가 아니고 후회하게 됩니다. Bueno, no se arrepiente en el sentido de que vuelve al Señor, sino que tiene remordimiento. 어떤 걸로 하자고 얘기하니까 Y entonces dice, bueno, que hagamos como si no hubiera pasado. 유대 위증자는 그걸 안 한다고 얘기합니다. Pero los líderes dicen, no, ya es tarde. 그래서 나중에 이 사람은 자살하게 되죠. Y luego Judas Iscariote se suicida. 그리고 나서 그 자살한 그 사람 밑에 은 30이 떨어져 있었습니다. Y caen las 30 monedas de plata debajo de donde él se había suicidado. 이걸 어떻게 하지? ¿Qué se hace con esto? 자기네들끼리 한 결론입니다. Entre las personas que habían descubierto esto llegaron a la conclusión 그래서 토기장의 밭을 사게 돼요. de comprar el campo del alfarero. 본인들 모르고 한 일이 Son cosas que ellos hicieron sin conocer. 이런 것까지 소름 끼치게 성취를 하신 거죠. Pero todo esto se cumple de una forma sorprendente. 그래서 저는 스가랴 11장 12절부터 13절은 참 좋아합니다. Por eso a mí me gusta mucho ver Zacarías capítulo 11 del 12 al 13. 그리고 나무에 달려 죽으실 것을 얘기합니다. Y también es profetizado que él debe de morir colgado en un madero. 예수님은 십자가에 못 박혀 돌아가셨습니다. Y sabemos que Jesús fue crucificado en un madero. 그리고 이사야 53장 9절에는 부자의 묘에 장사되실 것에 대해서 얘기했습니다. Isaías 53:9 nos profetiza que él debe de ser enterrado en la tumba de un rico. 그가 죽은 후에 부자와 함께 있을 거다. Dice que después de su muerte será con los ricos. 기가 막힌 얘기잖아요. Es algo muy sorprendente. 마태복음 27장 57절에는 아리마대의 부자 요셉이라고 하는 사람이 등장합니다. Mateo 27:57 nos dice que aparece alguien llamado José de Arimatea. 누구하고 의논하지 않았습니다. Y de verdad, pues no era algo común. 그냥 그런 마음에 들었던 거죠. Simplemente en su corazón le surgió algo. 그래서 빌라도에게 가서 시체를 요구합니다. Y le pidió el cuerpo de Jesús a Pilato. 모든 사내들이 공회에서 예수님을 십자가에 못 박였는데 이 사내들은 공회원인데도 불구하고 가서 달라고 Y 얘기합니다. a pesar de que todo el concilio del Sanedrín había determinado dar muerte a Jesús, él siendo parte de ese concilio pide ahora el cuerpo de Jesús. 자기의 직분과 자기의 명성 전부를 걸고 그걸 요구한 것입니다. Así que él está poniendo en juego su nombre, está poniendo en juego su posición para pedir el cuerpo de Jesús. 그리고 자기 무덤, 새롭게 판 자기 무덤에 예수님의 시체를 옮겨놓습니다. Y él entierra a Jesús en su tumba, nueva por cierto, que nunca había sido usada. 누가 이 사실 구약의 예언을 성취하려고 일부러 조작한 게 아니에요. Es que no se trata de que ellos hubieran manipulado sus acciones para poder cumplir las profecías del Antiguo Testamento, 하나님이 그 마음을 움직이신 거예요. sino que Dios movió su corazón. 이렇듯 이 예언이 300까지 내지 350까지가 너무나 세밀하게 예언되었고 그 예언을 성취하십니다. Y de esta índole hay cerca de 300 profecías que se fueron cumpliendo exactamente y cabalmente. 시편 16편에 보시면 10절에 이는 주께서 내 영혼을 수월에 버리지 아니하시며 주의 거룩한 전을 멸망시키지 않으실 것임이니이다. Si usted ve en el Salmo capítulo 16, versículo 10, dice en el Salmo 16, 10, porque no dejarás mi alma en el Seol ni permitirás que tu santo vea corrupción. 이 부활할 것에 대한 메시지. Es un mensaje acerca de la resurrección. 절대 소홀에 버리지 아니하시고 멸망시키지 않으실 거다라고 하는 표현을 하면서 다시 살 것에 대해서 예언을 하신 것입니다. Así que la expresión aquí es no dejarás mi alma en el Seol, es decir, harás que cobre vida de nuevo, es decir, una resurrección. 여러분 사복음서에 보면 구약의 인용들이 많습니다. Si usted ve los 4 evangelios, usted siempre ve que está siendo citado el Antiguo Testamento. 그 구약의 인용의 의도가 뭐냐? 이렇게
구약에 약속하신 대로 성취하시지 않았냐 그 얘기. Y generalmente la intención de citar el Antiguo Testamento es decir, así fue profetizado y así se está cumpliendo. 예수님께서는 이렇게 모든 예언을 성취하셨을 뿐만 아니라 그의 공생의 사역도 하셨는데 마태복음 4장 23절로 예수님의 사역을 정리할 수 있을 것 Y 같습니다. no solamente se cumplen todas estas profecías en la vida de Jesús, sino que en Mateo capítulo 4, versículo 23 vemos un resumen de lo que es su ministerio público. Mateo 4, 23 dice, y recorrió Jesús toda Galilea, enseñando en las sinagogas de ellos y predicando el evangelio del reino y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. 여러분, 선지자와 제사장의 차이가 이렇습니다. La diferencia entre un profeta y un sacerdote podría describirse de esta forma. 선지자는 하나님을 대표해서 우리에게 하나님 말씀을 전하는 사람이라고 하면 Los profetas representan a Dios y dan la palabra de parte de Dios. 제사장은 백성들의 대표로 하나님께 나아가는 사람이에요. Y un sacerdote representa al pueblo que se presenta delante de Dios. 그래서 제사장은 제사를 드려줬을 뿐만 아니라 많은 백성들을 가르친 역할도 해왔습니다. Por eso los sacerdotes no solamente sacrificaban ofrendas, sino también enseñaban al pueblo. 이 세 가지 사역은 그리스도의 사역, 즉 왕, 제사장, 선지자의 사역을 공생의 때도 행하셨다라고 이해할 수 있는 구절입니다. Y podríamos entender en este versículo también que el ministerio del Cristo, es decir, del rey, sacerdote y profeta, se cumple también durante su ministerio público. 제사장이 백성들을 가르친 것처럼 가르치셨고 Porque él enseñó, así como los sacerdotes enseñaban al pueblo. 선지자가 하나님 말씀을 전하는 것처럼 천국 복음을 전파하시고 Él predicó el evangelio del reino, así como los profetas predican la palabra de Dios. 왕이 대적에서 백성들을 보호할 뿐만 아니라 치유하는 모습, 그런 왕적인 사역으로 모든 약한 것을 고치시는 것으로 볼 수가 Y 있습니다. podríamos decir que también como rey no solamente derrotó al enemigo, sino también sanó a su pueblo, sanando toda enfermedad y dolencia. 예수님의 공생의 사역 자체가 그리스도의 모습, 왕과 제사장과 선지자의 모습이 그 공생의 사역에 녹아 있다는 것이죠. Así que podríamos decir que durante su ministerio público, el ministerio de Jesús como rey, sacerdote y profeta también está incluido. 하지만 예수님이 그리스도라고 하는 결정적인 증거는 다른 어떤 것보다 십자가와 부활을 통해서 드러납니다. Pero en realidad la evidencia más clara del hecho de que Jesús es el Cristo se representa a través de la cruz y la resurrección. 여러분, 약간 조심스러운 말인데 깊이 한번 보십시오. Y de verdad puede ser algo un poquito peligroso de decir, pero póngale atención a eso, por favor. 예수님이 십자가 지신 거 믿으면 구원 받습니까? ¿Será que si usted cree que Jesús cargó la cruz, usted es salvo? 잘 생각해. 예수님 십자가 지셨다. 그거 내가 믿는다. 그럼 난 구원 Piénselo 받는 bien, si usted cree que Jesús cargó la cruz, ¿usted es salvo por eso? 자, 이렇게 한번 생각해 보십시오. Pensémoslo así. 전 세계 많은 사람들이 예수님 십자가 지신 거 믿어요. Muchas personas en el mundo creen que Jesús cargó la cruz. 그런 정보를 가지고 있다. Tienen esa información en mente, 그렇다고 구원 받는 게 아닙니다. pero no son salvos por ello. 조금 더 적극적으로 O 얘기하시면 estamos un poco más directos. 예수님 당시에 많은 사람들 예수님 십자가 지신 거 알았어요. Muchas personas en el tiempo de Jesús sabían que Jesús estaba crucificado. 눈으로 봤어요. Lo vieron con sus ojos. 구원 받았습니까? ¿Son salvos todos ellos? 그 눈으로 본 대표적인 사람들 중에 군병도 있어요. Las personas que vieron esto más cerca que nadie fueron los soldados que lo mataron. 제사장도 있어요. También los sacerdotes. 예수님 십자가 지신 거 믿음에 구원 받습니까? ¿Será que si yo creo que Jesús fue crucificado, yo seré salvo? 맞을 수도 있지만 아닐 수 있어요. Podría ser que sí, pero también podría ser que no. 진짜 믿어야 될 건 뭐냐면 Lo que de verdad debemos de creer 십자가 지신 예수가 누군지를 믿어야 돼요. es quién es ese Jesús que fue crucificado. 그리고 그 십자가상에서 무슨 일이 일어났는지를 내가 믿어야 돼요. ¿Y qué es lo que ocurrió en esa cruz? 이게 중요한 포인트입니다. Ese es un punto importante. 여러분, 예수님은 이 땅에 그리스도 오셨어요. Jesús vino a esta tierra como el Cristo. 그분은 그리스도 일을 감당하셔야 돼요. Él tiene que hacer la obra del Cristo. 다른 말 우리 죄를 해결하셔야 되고 En pocas palabras, debe de resolver nuestros pecados. 사단의 손아에서 우리를 건져내셔야 되고 Debe de librarnos de la artimaña de Satanás. 만나게 하셔 우리에게 생명을 주셔야 돼요. Y debe de darnos vida reencontrándonos con Dios. 그 일을 하시고 오셨어요. Y Él vino a hacer esto. 그 일을 공생의 기간 동안 하셨고 Él lo hizo durante su ministerio público. 무엇보다도 십자가로 완성하셨어요. Y más que nada lo cumplió con la cruz. 여러분, 십자가상에서 무슨 일이 벌어졌어요? ¿Qué es lo que de verdad aconteció en la cruz? 첫 번째입니다. Lo primero, 십자가상에서 벌어진 일은 이러합니다. en la cruz se cumplió esto. 예수님 십자가 실 때 많은 일이 벌어졌어요. Cuando Jesús cargó la cruz ocurrieron varias cosas. 하늘이 칠흑같이 어두워지고 Se oscurecieron los cielos, 지진이 나고 ocurrieron terremotos 바위가 터지고 y las piedras explotaron 문이 열리고 y se abrían las puertas, 죽은 자가 살아나고 los muertos resucitaban 죽은 자가 예루살렘에 많이 들어가게 됐어요. y muchos de esos muertos entraron a Jerusalén. 수많은 일들 중에 정말 특별한 일은 성소의 휘장이 찢어졌다는 De las muchas cosas que ocurrieron, una de las cosas especiales es que el velo del templo se partió. 성소의 휘장은 하실 수가 없습니다. Y en realidad ese velo es muy grueso. 위에서 아래로 찢어졌습니다. Se partió de arriba para abajo. 성소
성소와 지성소를 가르는 휘장입니다. Es un velo que parte el lugar santo del lugar santísimo. 그 성소의 휘장을 뚫고 지나갈 수 있는 사람은 1년에 단 한 번 그에 꼽힌 대제사장이 자기와 백성들의 죄를 사하고 그 안에 들어갈 수 있습니다. El único que podía cruzar el velo en la antigüedad era el sumo sacerdote elegido ese año después de resolver el pecado de su pueblo y el suyo. Él entraba y cruzaba el velo. 그런데도 불구하고 죄가 해결되지 않았으면 그 지성소에 들어가서 죽습니다. Y si a pesar de eso el pecado no había sido resuelto, él entraba al lugar santísimo y moría. 그래서 백성들이 제사장이 그 지성소 안에 들어갈 때는 방울을 달고 그 다음에 줄을 묶고 들어갑니다. Por eso es que los sumos sacerdotes entraban con unos cascabeles en sus vestidos y entraban atados con una soga. 죽은 시체를 꺼낼 수 있는 방법이 줄로 당기는 것밖에 없기 때문에. Porque no hay otra forma de sacar un cuerpo muerto sino jalar la soga. 여러분 생각해 보세요. 그래서 하나님을 만난다는 것은 굉장히 영광스러운 일이지만 굉장히 두려운 일. Por eso piénselo bien, el hecho de encontrarse con Dios es algo muy glorioso, pero a la vez es algo que da miedo. 이사야 6장에 그런 흔적이 있습니다. En Isaías 6 vemos evidencia de eso. 이사야가 하나님을 만나게 됩니다. Isaías se encuentra con Dios en visión. 근데 이사야가 뭐라고 얘기했습니까? ¿Qué dice Isaías? 화로다 나여 Ay de mí, 내가 죽게 되었다. yo soy muerto. 왜 그러냐? ¿Por qué? 죄인이 하나님을 만났습니다. Porque un pecador se ha encontrado con Dios. 내가 죽을 수밖에 없다. Yo soy muerto. 그때 주의 사자가 핀 숯을 꺼내어서 입술에 닿게 Y 하잖아요. en ese momento el ángel del Señor trae ese carbón encendido y toca sus labios. 이 죄가 해결되었다고. Tu pecado te es resuelto. 그렇듯 하나님 죄인인 우리가 하나님 만나는 것은 두려운 일입니다. 왜 그렇습니까? 죽기 때문에. Y de esa misma manera, el que un pecador se encuentre con Dios es muerte, porque de verdad esto es algo temible. 하나님과 인간 사이를 막고 있는 그 휘장이 찢어진 거예요. Pero ese velo que dividía la relación entre Dios y el pecador ahora está roto. 찢어졌다는 얘기는 뭘 ¿Qué 얘기합니까? quiere decir que se haya roto el velo? 누구든지 하나님 만날 수 있는 길이 열렸다는 Que 거예요. se abre un camino para que cualquiera se pueda encontrar con Dios. 히브리 10장 19절부터 20절은 이렇게 설명하고 있습니다. Hebreos capítulo 10 versículo del 19 al 20 lo explica así. Dice Hebreos 10 del 19 al 20: así que hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre de Jesucristo, por el camino nuevo y vivo que Él nos abrió a través del velo, esto es de su carne. 이제 우리가 성소에 들어갈 수 있는 그런 담력을 얻게 됐다. Ahora tenemos libertad para entrar en el lugar santísimo. 안 죽을 수 있게 됐다. Ya no morimos, 예수의 피를 힘입어 그런 일이 벌어졌다. porque esto ha ocurrido por la sangre de Jesús. 그 길은 우리를 위해서 내려놓으신 길인데 Y es un camino abierto para nosotros. 새로운 길이고 새 길이다. Y es un camino nuevo y vivo. 알고 보니까 그 휘장이 그의 육체였다. Y vemos que este velo era la carne de Él. 그 육체를 찢으심으로 누구든지 하나님을 만날 수 있는 새로운 길, 살 길을 열어주셨다. Porque Jesús fue partido de la cruz, ahora hay un camino vivo y nuevo para que cualquiera se encuentre con Dios. 예수님이 십자가상에서 누구든지 하나님을 만날 수 있는 길을 자신의 육신을 찢으심으로 피를 흘림으로 말미암아 이루셨다는 것입니다. Partiendo su carne y derramando su sangre, Jesús abre un camino para que cualquiera se pueda encontrar con Dios. 그런 의미로 요한복음 14장 6절을 보십시오. Y vean, por ejemplo, Juan capítulo 14, versículo 6, desde ese ángulo. 예수님이 이게 길이다 저게 길이다 하고 얘기하지 않으셨어요. Jesús no dijo aquel es el camino, aquel otro es el camino. 내가 길이라고 얘기해. Yo soy el camino, dijo 내가 él. 길이다. Yo soy el camino. 오직 나로 말미암지 않고는 아무식대로 갈 자가 없다. Nadie viene al Padre sino por mí. 여러분 신학을 많이 연구한 사람이 예수 외에도 구원의 길이 있다고 주장하는데 100% 이단입니다. Muchos teólogos dicen que hay otro camino para ir al cielo aparte de Jesús, pero en realidad eso es completamente mentira. 마리아가 길일 수 없어요. María no puede ser el camino. 저 성인들이 길일 수 없습니다. Los santos no pueden ser el 오직 camino. 길은 한 길밖에 없어. Solamente hay un camino. 내가 길이다. Él dijo, yo soy el camino. 하나님을 만나는 길은 예수님밖에 없습니다. Solamente Jesús es el camino para encontrarse con Dios. 길을 힘입어 그 육체로 말미암아 그 육체의 찢어심으로 말미암아 우리가 하나님 만날 수 있습니다. Solamente a través de su carne, solamente a través de su sangre nos podemos encontrar con Dios. 그 십자가상에서 하나님 만나는 길을 여셨습니다. En la cruz Él abrió el camino para que nos encontremos con Dios. 그리고 십자가상에서 우리 모든 죄의 문제를 해결하셨습니다. Pero también en la cruz Él resolvió todo nuestro pecado. 레위기 17장 11절에는 육체의 생명은 피에 있다고 얘기했습니다. Dice Levítico 17:11 que la vida de la carne, la sangre está. 그래서 피가 죄를 속한다고 얘기했습니다. Y que por eso sin derramamiento de sangre no se hace remisión. 히브리 9장 21절에도 피 흘림이 없은즉 사함이 없다고 얘기했습니다. Hebreos 9:22 lo dice. 그래서 구약에는 백성들의 죄를 사는 방법이 죄 없는 짐승을 데리고 가는 거예요. Por eso en el Antiguo Testamento la forma de tener redención del pecado era llevar a un animal sin mancha. 죄 없는 짐승, 흠 없는 짐승을 데리고 가서 그 흠 없는 짐승에게 죄인들이 자기 죄를 전가합니다. 안수합니다.
Y entonces se llevaba a un animal sin mancha y sin defecto, y entonces ese pecado del pecador era transferido sobre el animal. 그래서 그 죄를 뒤집어 쓴 짐승을 그 자리에서 죽이고 피를 뿌리면 이 사람의 죄가 사라집니다. Se le daba muerte a este animal que tenía el pecado, y cuando se esparcía o se rociaba su sangre sobre el altar, había perdón de pecado. 정확하게 얘기하면 죄가 사라진다는 것보다 그 죄 없는 흠 없는 짐승의 흠 없음이 나한테 오고 나의 죄가 그에게로 가는 것입니다. Y más que el hecho de que el pecado desaparecía, era más el hecho de que este atributo de ser un animal sin mancha y defecto, esto pasaba sobre el pecador y el pecado pasaba sobre ese animal. 하지만 그 구약대의 짐승으로 말미암아 일어난 대속은 유한했습니다. 한계 있는 것이었습니다. Pero esta redención del Antiguo Testamento era temporal, era limitada. 예수님 메시아에 대한 예언일 뿐이었어요. Eran simplemente formas de profetizar el Mesías que habría de venir. 예수님이 짐승이 아니라 이제 예수님이 우리 모든 죄를 짊어지셨습니다. Pero ahora no son los animales, sino Jesús quien carga todo este pecado por nosotros. 성경 한 구절 보겠습니다. Veamos un verso de la Biblia 교재에 없습니다. que no está en su material. 고린도후서 5장 보겠습니다. Veamos 2 de Corintios capítulo 5 verso 21. Al que no conoció pecado, por nosotros lo hizo pecado, para que nosotros fuésemos hechos justicia de Dios en él. 자세하게 보시면 하나님의 죄를 알지 못하신 이를 우리를 위하여 대신해서 죄로 삼으셨다고 얘기합니다. Al que no conoció pecado, Dios le hizo pecado por nosotros. 예수님은 십자가 상에서 죄 자체가 되셨어요. En esa cruz Jesús se volvió el pecado mismo. 여러분 육신이 있을 때 우리가 죄를 범하지 않습니까? Y nosotros cuando tenemos carne es que nosotros podemos pecar. 죄를 해결하는 방법이 육신 안에서 해결해. Entonces el pecado se tiene que resolver dentro de ese plano carnal. 예수님이 죄 자체가 되셨어요. Pero Jesús se volvió el pecado. 자기 안에서 심판받으신 것이죠. Y él mismo fue juzgado dentro de sí mismo. 그게 죽음이에요. Eso fue muerte. 그러니까 예수님이 십자가상에서 죄 자체가 되셔서 죄를 완전히 뒤집어 쓰시고 그 죄를 스스로 심판받으시는 죽음을 택하신 것입니다. Así que en esa cruz él mismo se volvió pecado, él fue castigado por el pecado y él recibió el juicio que conlleva ese pecado. 여러분 그 속죄가 얼만큼 어마어마하냐? Y en realidad esa redención que tan grande es. 히브리 9장 12절 보겠습니다. Hebreos 9:12 dice de esta forma. Hebreos 9:12, dice, y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre, entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. 자기의 피로 영원한 속죄를 이루었다. Él obtuvo una eterna redención por medio de su sangre. 단번에 성소에 들어가셨느니라. Y lo hizo entrando de una vez en el lugar santísimo. 영원한 속죄를 단번에 이루셨어요. Es decir, hay una eterna redención habiendo entrado una vez. 우리 주님이 자기의 피를 흘려서 이루신 속죄는 영원한 속죄입니다. La redención que obtuvo nuestro Señor a cambio de su sangre fue eterna. 여러분 신학적인 견해와 상관없이 저는 이렇게 믿습니다. Y sin importar cuál sea su afiliación teológica, yo lo creo de esta manera. 정말로 받은 구원은 취소될 수 없다. Una salvación verdaderamente recibida no se anula. 취소된다는 얘기는 예수의 피가 뭔가 부족하다는 얘기인데. Porque si se fuese a anular, querría decir que la sangre de Jesús es carente de alguna manera. 잘 생각해 보셔야 Pero 돼요. piénselo bien. 왜 구원이 취소될 수 있다고 얘기하냐면 ¿Por qué la gente dice que la salvación se puede perder? 분명히 교회 열심히 다니는 사람들이 나중에 타락하거든. Porque hay personas que van a la iglesia durante mucho tiempo con esfuerzo, pero después se caen. 그러니까 그렇게 좀 취소된 거 아니냐 이렇게 얘기할 수 있어요. Entonces la gente dice, entonces la salvación se puede perder. 하지만 현상이 중요한 게 아니고요. Pero en realidad lo importante no es lo que nosotros vemos con los ojos, 진짜 구원받은 게 중요한 거예요. sino lo importante es verdaderamente ser salvo. 구원받았다고 하면 그렇게 살 수 없어요. Porque si una persona verdaderamente salva no puede vivir así. 우리 한국에는 교회를 다니는 사람들보다 한때 교회 다녔다가 떠났던 사람들이 2배는 많습니다. En Corea hay el doble de las personas que en algún tiempo fueron a la iglesia pero que ahora no han ido, que las personas que ahora están en la iglesia. 구원받았는데 떠났을까요? ¿Será que son salvas y se han ido? 그것보다 교회 마당을 많이다가 떠났다라고 보는 것이 더 맞습니다. En realidad es más correcto decir, estuvieron en la iglesia pero no han sido salvos. 우리 주님은 우리에게 영원한 속죄를 이루셨어요. El Señor nos ha dado una eterna redención. 변할 수 없는 내용입니다. Esto es algo que no cambia. 여러분의 신학적인 의견은 잘 모르겠습니다. No sé cuál es su inclinación teológica, 하지만 저는 이 말씀을 믿습니다. pero yo creo en esta palabra. 영원한 속죄를 이루셨어요. Es una eterna redención 단번에 이루셨어요. que la hizo de una vez. 히브리 10장 14절 보시겠습니다. Y en Hebreos 10:14 dice, Hebreos 10:14, porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los 여기 santificados. 보면 세 가지 단어가 나옵니다. Aquí vemos tres palabras. 영원히 단번에 온전히 Dice, perfectos para siempre. 영원한 속죄를 단번에 이루는데 퍼펙트 온전하게 이루셨다는 거예요. Es decir, Él hizo esta eterna redención
con una sola ofrenda, pero esto nos hizo perfectos. 그래서 주님의 그 피는 우리 모든 인류의 과거, 현재, 미래의 모든 죄를 영원히 완벽하게 단번에 해결할 능력이 있습니다. Por eso es que la sangre de Jesús tiene el poder para que todo el pecado de toda la humanidad, pasado, presente y futuro, se resuelva de una vez eternamente y perfectamente. 육신을 입으신 하나님이 우리를 위해서 대신 죽으셨어요. Dios encarnado murió en lugar de nosotros. 그 대속의 죽음이 부족하지 않을 수 있고 부족하다 이 말이 안 된다는 얘기입니다. Y esa muerte expiatoria no tiene alguna carencia. 모든 것을 끝내셨어요. Realmente lo terminó todo. 누구든지 이 사실을 알고 예수님을 하나님의 아들 그리스도이신 예수님을 진실로 자기의 주인으로 모셔드린다고 하면 Y a cualquiera que cree esta verdad y acepta como Señor a Jesús, que es el Cristo, 그 사람의 모든 죄는 영원히 끝납니다. tiene fin a todo su pecado. 죄책이 사라집니다. Que desaparece la culpa de este pecado. 정죄당하지 않습니다. Ya no es acusado de parte de Dios. 여러분, 죄가 사라지는 것과 죄성이 사라지는 것은 다른 얘기예요. Es diferente el hecho de que nuestro pecado sea resuelto a que nuestra pecaminosidad desaparezca. 구원받은 자의 죄는 사라졌지만 죄성은 남아있어요. Porque es cierto que nuestro pecado no se ha resuelto, pero nuestra pecaminosidad permanece. 실수할 수 있고 넘어질 수 있습니다. Por eso cometemos errores, por eso nos caemos en esta tierra. 그 죄까지 끝난 겁니다. Pero hasta ese pecado ya fue terminado. 이 죄성은 언제 끝이 나냐? ¿Cuándo desaparece nuestra pecaminosidad? 하나님을 다시 보게 될 때, Cuando nos encontramos con Dios de nuevo. 영원한 하나님의 나라에서 그분과 같이 우리 모습이 변하게 될 때, Cuando nosotros somos transformados a ser semejantes a Él en el reino eterno de Dios. 그때는 죄성이 끝나는 거예요. Entonces ahí la pecaminosidad ya no es más. 원래 아담의 상태는 죄를 지을 수도 있고 안 지을 수도 있는 상태였다고 El 하면 estado de Adán era un estado en donde podía pecar y no podía pecar. 아담 이후에 우리는 죄를 지을 수밖에 없는 상태고, Pero después de Adán nosotros caímos en un estado en donde no tenemos más opción que pecar. 그러니까 새로운 피조물이 완전히 새로운 모습으로 부활체의 몸을 입었을 때는 절대로 죄를 지을 수 없는 상태가 되는 것입니다. Pero cuando nosotros seamos revestidos de un cuerpo de incorrupción, cuando tengamos ese cuerpo de la resurrección, seremos en un estado en donde no podemos pecar. 우리 주님이 영원히 완벽하게 단번에 당신의 피로 속죄를 입으셨습니다. Así que de una vez, eternamente y perfectamente con su propia sangre, el Señor ha alcanzado esta redención. 마가복음 10장 45절에 많은 사람의 대속물로 오셨다고 얘기하십니다. Marcos 10:45 dice que no vino para ser servido, sino para servir y dar su vida en rescate por muchos. 자기 목숨을 그렇게 내놨습니다. Él entregó su vida. 당신이 목숨값으로 주신 구원 부족하지 않습니다. La salvación que Él nos dio a cambio de su propia vida no es 그 carente. 십자가로 하나님 만나는 길을 여셨고 십자가로 우리 모든 죄를 해결하셨습니다. Así que Él abrió el camino a Dios a través de la cruz y a través de la cruz resolvió todo nuestro pecado. 그리고 골로새 2장 15절에 사단을 이기셨다고 얘기합니다. Y en Colosenses capítulo 2 versículo 15 nos dice cómo Él venció a Satanás. Colosenses 2:15, y despojando a los principados y a las potestades, los exhibió públicamente, triunfando sobre ellos en la cruz. 십자가에 못 박을 때 사단이 승리한 것 같지만 그의 죽음으로 사단을 이기셨다. 십자가로 그들을 이기셨다고 얘기합니다. Sobre la cruz pareciera que Satanás hubiera tenido victoria, pero en realidad sobre la cruz todos los principados y potestades fueron despojados, fueron vencidos. 예수님이 십자가 지신 것은 역사적인 사실입니다. El hecho de que Jesús cargó la cruz es un hecho histórico, 부인할 수 없습니다. no se puede negar. 중요한 건 예수님이 십자가 지심으로 무슨 일이 일어났느냐. Pero lo importante es qué pasó cuando Jesús cargó la cruz. 도대체 그 십자가 지신 예수는 누구냐? ¿Quién es ese Jesús que cargó la cruz? 우리 그걸 믿어야 돼. Eso es lo que tenemos que creer. 십자가로 모든 것을 끝내셨구나. Así que todo ha sido consumado en la cruz. 하나님 만나는 길을 Se 여셨구나. abrió un camino para encontrarnos con Dios. 우리 모든 죄를 해결하셨구나. Y todo nuestro pecado está resuelto. 사단을 이기셨구나. Y Él venció a Satanás. 그는 그리스도이시구나. Él es el Cristo. 우리는 바로 그것을 믿는 것입니다. Eso es lo que debemos de creer. 그리고 주님은 부활하셨습니다. Y luego Él resucitó. 여러분 십자가와 부활은 우리가 영원히 산다고 해도 모를 만큼 아주 신비로운 일. La cruz y la resurrección es un misterio tan profundo que no lo descubriremos ni aunque viviéramos eternamente. 저는 항상 십자가와 부활에 목마르고 Yo siempre estoy sediento de saber más de la cruz y la resurrección. 정말 조금 더 알고 싶어요. Quisiera saber aunque sea un poquito más. 어떤 지식을 넘어서서요. Y más allá de conocimiento. 그 신비를 조금 더 알고 싶어요. Quisiera entender un poco más de ese misterio. 그 중에 부활 짧은 제가 이해한 짧은 것만 말씀드릴게요. De ellos, si hablamos un poquito de la resurrección, de lo que yo he entendido, 크게 부활의 각도는 두 가지 각도가 있다고 yo 생각해요. entiendo que hay dos ángulos para ver la resurrección. 하나는 히브리 13장 20절과 베드로전서 1장 3절입니다. Una de ellas es Hebreos 13:20 y también Primera de Pedro 1:3. Hebreos capítulo 13, verso 20.
Dice, y el Dios de paz que resucitó de los muertos a nuestro Señor Jesucristo, el gran pastor de las ovejas, por la sangre del pacto eterno. Esto no está en su manual. 우리 주 예수를 우리 하나님이 이끌어내셨다 이렇게 설명되어 있고요. Aquí dice que el Dios de paz resucitó a nuestro Señor Jesucristo. Y primera de Pedro capítulo 1 versículo 3 dice, bendito el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que según su grande misericordia nos hizo renacer para una esperanza viva por la resurrección de Jesucristo de los muertos. 베드로 동일하게 아버지 하나님 예수 그리스도를 죽은 자 가운데서 부활하게 하셨다 이렇게 되어 있습니다. Así que aquí también nos dice que el Dios Padre hizo resucitar a Jesucristo de los muertos. 이게 첫 번째 각도예요. Este es el primer ángulo. 아버지가 아들을 부활시켰다. Que el Padre resucitó a su Hijo. 이 얘기는 뭘 뜻하냐면요. Esto tiene este significado. 아들이 십자가상에서 드리는 속죄 제사가 아버지 공의를 만족시켰다는 뜻입니다. Quiere decir que el sacrificio expiatorio que el Hijo dio ante el Padre en la cruz fue satisfactorio delante del Padre. 아버지 기분 좋게 했다 그 얘기가 아니고 No quiere decir simplemente que el Padre se agradó. 하나님은 크게 두 가지 속성인데 사랑의 하나님이시면서 거룩하신 하나님이시죠. Dios tiene dos grandes atributos. Uno, que Él es un Dios de justicia, y dos, que Él es un Dios de amor. 그분은 공의로우신 분이십니다. Él es un Dios justo. 그래서 공의로우신 분이기 때문에 우리 죄를 심판하실 때입니다. Y debido a que Él es un Dios justo, Él tiene que juzgar nuestros pecados. 그러니까 예수님의 십자가의 그 속죄 제사가 이 하나님의 공의를 완벽하게 만족시켰다. 그 말은 십자가가 완벽한 속죄 제사였다고 하는 것입니다. Y el hecho de que de verdad ese sacrificio de expiación sobre la cruz haya satisfecho a Dios Padre quiere decir que fue satisfactorio para también aplacar su justicia. 십자가가 완벽했다고 하는 확정이 바로 이 부활이라는 Así que la resurrección es evidencia clara de que la cruz fue satisfactoria ante Dios. 진실로 하나님 만나는 길이 열렸구나. Se abrió un verdadero camino para encontrarnos con Dios. 모든 죄가 해결되는 길이 Y se 열렸구나. abrió un camino para que todo pecado sea resuelto. 사단의 머리를 박살냈구나. Y también Satanás fue quebrado de la cabeza. 라고 하는 확정이 부활이라니. La resurrección es evidencia clara de eso. 하나님의 공의를 만족시킨 사건. Es algo que satisfizo la justicia de Dios. 사실 이거 하나만 하더라도 대단합니다. Y eso mismo es algo muy grande. 두 번째 각도는 로마서 1장 4절입니다. Pero si nosotros vemos el otro ángulo, lo vemos en Romanos 1:4, que fue declarado Hijo de Dios con poder según el Espíritu de Santidad por la resurrección de los muertos. 여기 보면 죽은 자들 가운데서 부활했다라고 얘기합니다. 누가요? 예수님. Aquí dice que Jesús mismo resucitó de los muertos. 그래서 부활은 아버지가 아들을 부활시켰다는 것도 맞지만 아들이 부활했다 이 말도 맞는 거예요. Así que es correcto decir que el Padre resucitó al Hijo, pero también es correcto decir que el Hijo mismo resucitó. 왜 그랬습니까? ¿Por qué? 그가 하나님이시니까. Porque Él es Dios. 그러니까 그가 부활했다는 얘기는 그가 하나님이라는 증거예요. El hecho de que Él resucitó es evidencia de que Él es Dios. 여러분 그가 하나님이라는 말은 무슨 말입니까? ¿Y qué quiere decir que Él es Dios? 그가 이 땅에서 얘기하셨던 그 모든 말씀과 그 모든 행위가 100% 진리였다는 얘기고 Quiere decir que todo aquello que Él dijo y que hizo en esta tierra es 100% verdad. 무엇보다도 그가 예언하신 그 예언은 100% 이루어질 수밖에 없다라고 하는 확증입니다. Y que también todo lo que Él dijo acerca del futuro que se va a cumplir, ciertamente se va a cumplir. 내가 다시 오리라. Entonces Él dice que va a volver a venir. 100% 이루어집니다. Al 100% se va a cumplir. 말세 이런 일이 벌어지리라. Y que en los últimos días serán así las cosas. 100% 이루어집니다. Al 100% se van a 왜 cumplir. 그랬습니까? ¿Por qué? 부활로 말미암아 그가 하나님이라고 하는 결정적인 Porque 증거. fue declarado por la resurrección de entre los muertos que Él es Dios. 여러분 부활이 의미하는 바가 사실은 굉장히 많아요. En realidad hay mucho que hay que decir de la resurrección. 그 중에 하나가 뭐냐면 부활이 우리의 미래입니다. Pero una de esas cosas es también que la resurrección es nuestro futuro. 요한일서 3장에 보니까 우리가 그를 다시 보게 될 때 우리도 그와 같이 변한다고 되어 있습니다. Primera de Juan 1:3 dice que cuando nosotros le leamos, nosotros también seremos transformados a ser como Él. 우리의 미래가 예수님의 부활이에요. Nuestro futuro es la resurrección de Jesús. 또 부활이 의미하는 바가 뭡니까? Otro significado de la resurrección. 사람들에게 그것을 깨닫게 한 겁니다. Esto es algo que le permite percatarse a la gente 이 땅의 끝이 아니구나. que esta tierra no es de todo, 죽음 이후가 존재하는구나. sino que hay algo después de la muerte. 죽음 이후가 저 예수님의 부활하시다 보니까 죽음 이후가 존재하는구나. Al ver que Jesús resucita, es claro ver que después de la resurrección, después de la muerte, sí hay algo. 죽음 이후에 우리는 영원히 살 것인데 Viviremos eternamente. 저분이 말씀하신 영원한 하나님의 나라 이게 실제이구나. Y de verdad, el reino eterno del que Él habla, el resucitado, eso es verdad. 이 땅에
땅이 끝이 아니고 이 땅이 전부가 아니라고 하는 것이 예수님의 부활입니다. Entonces la resurrección de Jesús nos muestra que esta tierra no lo es todo, que no es el final. 그분은 부활하셨습니다. Él resucitó 부활하심으로 말미암아 죽음을 이기셨어요. y con la resurrección venció a la muerte. 모든 사람들이 죽음을 두려워해서 사로잡혀 있는데 Todos nosotros estamos durante toda la vida sujetos a servidumbre por temor de la muerte. 죽음을 이기신 분입니다. Pero Él venció a la muerte. 죽음의 세력을 잡은 자를 없이하셨습니다. Y Él venció al que tiene el imperio de la muerte, que es el diablo. 그게 부활입니다. Eso es la resurrección. 예수님은 십자가 지시고 부활하셨습니다. Jesús cargó la cruz y resucitó. 십자가와 부활로 이 땅에서의 그리스도의 사역을 완성하시면서 정말 당신이 그리스도이심을 우리에게 밝히 증언하셨습니다. Con la cruz y la resurrección de verdad cumplió la obra de Cristo y nos demostró y nos dio testimonio de que Él es el Cristo. 왜 예수님이 그리스도십니까? ¿Por qué Jesús es el Cristo? 그분의 삶으로 드러나셨습니다. Con toda su vida lo mostró. 무엇보다도 십자가와 부활로 그리스도의 모든 사역을 완성하셨고 Más que cualquier cosa, Él cumplió toda la obra de Cristo con la cruz y la resurrección. 생애를 통해서 모든 예언의 말씀을 성취하셨기 때문에 그 예수가 그리스도이신 Y 것입니다. con su ministerio público también se cumplieron todas las profecías de Cristo. Así que seguramente decimos, Él es el Cristo. 제 7강 그래서 예수님이 그리스도라고 하는